ami laga viewers khan kiman ase, sob ke dhanyabad dia ase, aro sob ke swagat kuri la ase. Ami etu dawai kinika hoi jai, etu khan kotha koi dibo. Kile mane etu ajikali bacha nathaka tu bishi hoi jaise de. Bacha napai kene bishi ase. Etu ki karone bacha napai? Ki hoi kene enika hoi jai? Ajikali weight means tu bishi jai. Weight means bishi jai kena etu apni bacha tu napabo. Kunba tu weight means jaile bi bacha ekta pabo, nohole tu duita pabo. Kunba tu enika weight means jaile bi pai de. Aro kunba tu eki para napabo. Enika he thake. Etu plains manu tu dhatu koi. Dhatu etu jai thakile apni etu bacha pabole nohoi. Bacha eki para napabo. Etu apni khan doctor logote jaile bi etu apni etu ja ase, dhatu ja ase, weight means ja ase, kitia bi etu najanibo. Apni nokoile najanibo. Hoile bi moi etu moi laga experience hoi jaise. Moi apni nokoile bi moi apni laga pet te chua time te hi moi kobo paribo. Apni dhatu ja ase, apni weight means ja ase, etu kobo paribo. Aro etu weight means bishi jai thaka tu apni etu piche te apni laga oms tu biya hobo. Om biya hoi kena tate pura tumor ulabo de. Tumor tu ulabo. Aro enika weight means jai thaki kena etu pura apni cancer hoi jai. Etu karone etu laga tu apni agote treatment kuribo pare. Kunuba tu etu enika hoi kena bishi manu bacha napai kena ase. Ishwar morom pura moi etu pet sai de, dawai de, kunuba tu dawai dibole ase, kunuba tu massage kuri dibo, aro dawai dibo. Aro kunuba tu khali dawai dibo, enika bi ase. Sai kena dawai dibole thakile dawai dibo. Dawai nadia thakile tu massage kuribo, enika hoi kena etu moi sai thake. Etu karone apni khan etu moi laga etu kotha tu hoi, kotha etu tu sorom laga kotha nishina. Hoile bi etu te sob jaga te etu laga bemar bishi hoi jai. Etu karone moi etu laga kotha koi dia ase. Apni khan etu hunibi, jodi dawai lobole mon hoile ahibi, moi sai dibo. Kunba tu yate ahi kena massage kura manu charjon manu tu bacha bi paise, khushi bi hoise. Hoile bi moi tai khan logote jabole para nai, tai khan bi aha nai, enika hoi kena bacha bi pai kena dangor manu hoi jaise. 3 sal, 4 sal enika bacha hoi jaise. Etu karone moi etu laga kotha koi dia ase, etu apni khan nimite hi, etu apni bhal hobo nimite hi koi ase. Aro kunuba tu apni bacha bon hoi thaki kena apni circus kura ase, bacha bon kuri thakibo, aro bacha te lobo. Apna umur tu 40 punchi jaise, etu kinka bacha pabo? Etu bacha napabo de. Apni umur tu 35, etu tak tu bacha pabo. Aro 38 bi pabo. Hoile bi etu par hoise koile, apni kot kot jaga te jaile bi etu bacha napabo. Kile mane etu apni laga umur tu etu par hoise. Bacha pa laga din tu etu par hoi jaise de. Etu karone hi apni poila circus thakile bi poila bacha loi lobo lage, poila bacha hobo lage, tetya apni laga tu bacha duijon tu thakibo. Aro piche te apni buri howa piche te bacha lobo koile tu kot pare? Napabo. Etu karone hi apni juan time te etu bacha tu loi lobi, duita lobo ne tinta lobo, loi kena bon kuri dibi hoise. Hoile bi apni bon kuri kena apni laga umur tu 40 hoi piche te bacha lobo, bacha poa nai. Etu tu ketia bi napabo. Apni ki ki jaga, kot kot jaga jaile bi napabo. Apni poisa para kiman thakile bi etu pabole nohoi. Etu karone moi etu bi koi ase. Aro bemar laga kotha, apni etu sinus hoi jai ase. Moi bar bar koi thake, sinus hua ase, apni laga nak te halibo, apni daat khan tu dam tanibo. Aro etu gola etu side te, dui side te, etu apni tate bohibo napara, bik para. Etu tu ketia etu nak te laga time te apni gola pich phale etu side te bikhabo, 100 te 100 etu cancer ulabo de. Apni khan bi doctor logote jabi to etu sinus laga cancer ase kobo. Dusra nohoi, sinus cancer hoise to kobo. Yate bi ahi kena ami dawai lagai ase, ami koi thake. Etu dikhaile apni etu cancer 100 te 100 ase de. Hoile bi apni etu sinus laga dawai lagaise koile apni ketia bi etu cancer nohobo. Kile mane tai laga nose tu ja tu jolai de. Etu moi nak te phali dibo, etu sob etu pich phale etu apni jolai jabo, etu cancer tu nohobo. Aro apni piles tu ulai ase, kunba tu bleeding bi hoi de, ketiaba tu tan hoi de, aro kunba tu guti bi ulai kena thakibo de. Etu khan apni bleeding hua ase, etu bleeding laga bi dibo. Bleeding hua laga apni 3 din bhitor te etu bleeding tu bon hobo. Aro enka hoi kena apni dawai tu dibo, etu dawai laga apni latrine ja time te khun khun ulai, etu apni dibo. Apni etu khai kena apni etu bhal hoi jabo. Etu karone hi etu bi moi koi dia ase, apni etu chinta nokuribi. Jodi kunba lobole mon hoile ahibi, moi dia ase. Aro apni bemar ekta ase, apni gastric tu bishi hoi jaise. Gastric apni kha time te, etu dawai doctor para dia kha time te apni aram ase. Hoile bi etu khai kena khotom hoile aro poila nishina dikha. Aro khai, aro poila nishina dikha. Enika hoi thakile apni ahibi, moi sai dibo. Apni ki karone enika hoise, moi dawai. Apni 1 mohina kha para bi bhal hobo de. Aro 3 mohina bi khabo pare de. Etu bemar hisab te. Aro etu apni 6 mohina bi khabo pare. Etu karone enika gastric para bishi hoi kena thaka tu ahibi, moi dawai dibo. Aro apni khan etu bemar tu bishi kisim kisim bemar ulai. Bemar laga ki bemar ase, apni etu cancer ase. Cancer bi etu apni stage 1, 2 tu hoile tu massage kuribo, dawai dibo, 1 mohina para bi hoi jabo. Kunba tu stage 1 tu. Aro kunba tu stage 2 khan tu hoile 1-2 mohina bi lage. Etu tu dawai dibo, massage kuri thake. Etu karone hi moi etu laga kotha bi koi dia ase. Kile mane etu sob karone koi dia ase. Etu karone apni khan etu laga moi etu dawai etu khan kure, etu laga dawai etu koi dia ase. Apni khan ahibi, jodi lobole mon hoile ahibi, moi dawai dia ase. Etu karone moi aji iman para hi etu khatam kuri dia ase de. Bye.